guarda, cavata alle venire. Io. Cavata alle.
tekt sambandið hérna á einhverjum stað, sko. Já, hann það kom með ráðtöfnum okkar. Já, ok. En ég ekki svona mikið nám að vera þá á báðum með hann. Er það svona 4G rátur eða? Já. Jú, samt en það er örgulega 2 port á hann bara sem. Já, það er svo lengi sem snúran sér nægilega löng og ef ráturinn er bara hérna milli. Það gæti það fengið, sko. En hvernig með það vera að keyra 2 útsendingar á sama rátum? Tekur ekkert af? Jú, sambandið þeim er ekkert geggjað, sko. Við erum að sjá, það gæti sett gæðum svolítið leiðilega mikið niður, sko. Maður þarf að nota hann þegar í útsendingum og voru þá með hann hangandi framan af. Því að bara ef hann var upp í búrinu þá fengum við ekki samband á hann. En ef hann hékk framan af þá þetta hérna að vera. Það er það spurning, sko, ef að snúra dugur öðrum og þú setur nota bara ráturinn á hinn og reyna fremstu hluti. Það er bara svo leitt að horfa á þetta svo dettur þetta út og þess að vera krakkarnir koma þá ef þau kannski umgett með þessu hérna ekki. Ég sé bara að það kemur rautt hérna og þá er þetta út. Og þá er það spurningum að áum einhvern veginn sem er hérna til þess að það er bara þetta svolítið að fylgast með. Samt en ég líka að reyna fyrir að liðinu og svona. Já, já.
alltaf með sikkur megin. Já, sko ég var búinn að fá leiða til að kaupa nýjan trípod eins og við erum með þarna aðar. Já, já. Það var bara ekki til á landinu. Alveg. Þessi er fínn og flottur, svo bara maður er bara... Já. Bara... Þú veist að alltaf árið kemur 4 upp og Ég er búinn að ímynda hvað þetta er alltaf, ég bara næði ekki alveg. Ég næði ekki alveg taktinum í það. Það er spurning að gera það bara við það. Það syngur bara. Já, akkur ekki með hérna... Hvað heitir þetta? Vestið og allt hérna? Já, stendingar. Já, stendingar mig. Akkur ekki með það bara á hérna. Hvað heitir hvað það sagði? Maður getur labbað hérna upp og niður hérna á hliðinni og... Og svo fyndi var eins og við tökum maður í svona útstöðinni og hann var að redda sér stendingar búnaði. Og bara hefði ok, næsta hérna sena, þú myndi sem var að setja það sendingar og tekið verið upp á klárið þeirri hálftíma bara. Þú veist, þú veist svona 2 tíma sem þú senda á því og það er sko, þá er eitthvað sjóðar í þessu. Ég hef aldrei sendið þetta af mig sko. Og ég er ekki klárið til hálftíma sko. Ha? Já, það er meirinn að segja þess að það sé að hann gerir þetta sko. Þetta er svolítið mikið sko. Og ég ekki bara verið bara með hana hérna á öxlinni og er þetta eitthvað að vera stöður eða? Svo er ekki alveg búið hugsa mikið. Nei. Þú ætti að vera þessu alveg klár þegar þú Þetta er massið svo hlætt að vera. Það er stillir gjössanlega eftir þér sko. og svo gauður eftir þig með snúrun aftur. Held ég að Valur var að streyma að gera hérna spítið á velinu. Það var bara lægt hérna að vera með grafík á henni. Nei, stóðst upp að snemma.
bolta. Ha? Du bolta. Jag ska lyfta.
system. Já, maður sjá, ég er ekki búinn að skoða allt.
sko. Húsið.
svoleiðis. Getur sem sé séð hvaða leikir eru á vellinum. Frá KA.is. Já. Það er stelpur 2, sefnir hérna gulli-kastum. Ítir á textan hérna. Svona. Búið sem ég var 1, svona það fyrir vinstri. Það fyrir að hér. Þarna leikur svona 10-15. Það er hvað? KF Dalvík Tindastóll. Það sem gerir, þess að ferði heimalið hérna. Skrifa bara KF Dalvík. Það kemur upp merkið. Og Tindastóll. Tími skiptir ekki máli, af því að það er svona einhver stundu byrjar leikur aðeins fyrr eða seinna. Það er bara að byrja á þessu. Svo það er bara að stýra myndavægum. Og ekki summa neitt, við erum bara að ná öllu öðrum. Við erum bara að færa. Bara kíkja aftur til næsta leikur, skrifa völlin og svo aftur bara setja þig. Á ég ekki byrja? Ég ætlum bara að sleppa til það, bara náðu saman fyrir að spila.
er klukkan 11. Hvað leikur þú í? Það er Þórtjóð og Krótjóð allan á síðasta Já, seti. hvað ætla ég svona nokkuð? Og við byrjum þegar liðin eru kláð og dómararnir klárir. Byrja sem fyrst.
með grímu? Ég er ein. Gekka, setjum það hér.
Þór 2. Ég skal bara skipta með þig. Já, hvað er Þór? Það stendur upp á öður einhverstaðar, ég er ekkert. Já, ég gat því gert senast. Nei, ég gerir Volsungur 1 og sem hvernig gerir maður Þór 1? Hvað? Ég náði því einhvern veginn að gera. Gerir bara Thor. Þór 2. Já, þetta verður bara að vera svona. Myndi ekki að starta og stopp.
þetta ekki Höttur 1 og Káa 2? Ok. Það þarf ekki endilega að vera... Það þarf ekki endilega að vera 1-2, það er alltaf leið. Já, ég búið að gera. Og svo erum bara reyna að hafa stóra stæði og auð og Já, ég kann ekki að gera auða á þessu tölvu. Hvað gerir maður það? sama stað og hinn. Jú. Nei, velnum, það bara er ekki merkt.
Hvað er þarna? Hvað er? Sko, heimilega að mynda hún. Já, það var sko einlega komna 14 mínútur. Hvað er það að spila?
Af hverju var ég hoppuð? Kérna er ekki neitt, þá kannski ekki, þannig að þetta er bara að labba hérna reglulega.
mynd og svo ekki alltaf verið að kíkja hvort það væri grænt hérna. Þannig að ef þetta dettur græn út, þá prófa að íta bara á hann. Já, ef það er ekkert. En ef það er rautt, þá getur ekkert gert. Þá bara er ekki neitt, þá bara þurfum við að bíða eftir að koma það. Þannig að núna var bara ekkert, þannig að ég gat ítt og þá kom það. Og ef það kom eitthvað gott, þannig að það var bara ekki snöð. Það er ekki bara... Já, kíkja á sjónastöru. Eða reyna að íta á, bara í tölvuna að íta á það. Íta á þetta græn? Já, íta á hérna, ekki leikja þessu út. En ef það er alveg rautt, þá getur við ekki gert, þá getur við bíða, þá er það meina flötu hérna. Þannig ef það græna dettur út, verður það rautt? Já, eða það getur dottið út að vera bara grátt eða eitthvað, þá getur við íta á það, en ef það er rautt með striki, þá er ekkert þetta að gera. Eitthvað drasl á þessu. Og stundu verður þetta bara alveg verkið alveg.
skrifa sko. Þetta er Höttur og Þór. Er Þór, ég man ekki hvað er heimalið. Það kannski breytir ekki alveg. Nei, ekki þið. Höttur og Þór. Ég tek bara buxum með sko. Já, sama hér. Fannst ykkur stelpur að leikunum fara að byrja? Já, hún er alltaf í gangi, sko. Það er eina sem það er að passa, það er að skipta bara þetta að staða liður að spila.
50 bara þarna. Ok. Og svo gerði Káa. Þetta Káa er heimali. Káa þá. á velli 1. Nei, það var ekki. Hvað er gestalið? Þótt. Hvernig ger ég þótt á þessari tölvu? Já, ég... Það er ekki þótt, já. Jú, það er... Jú, það er Káa, það er Þór og Káa. Og hvað svo? Þór og Inga. Hvað svo? Bara svona? Svo er tíminn. Þá er það 0 stilla. Hvar? 0 endurstilla tíma? Nei, bara hér. 0. Svo bara start þegar leikurinn byrjar bara. Ok, snið. Er ekki örugglega grænt merkið? Má ekki bara... Æ, ég ger þetta skemmt mér. Og...
Við sjáum bara, Káa eftir Dalvík. Þetta er eitt lið, sko. Já, Káa er ennþá á þessum velli, ég veit það. Þú veist? Já, Andri sagði að myndi vera tvisvar. Þannig að hvaða lið er aftur þessu? Eins og ég sagði. Bara að vera viss. Ég nenni ekki að vera klára.
út í mynd. Dabbi sagði bara að leikurinn var að vera búinn þegar hann er að klára að skrifa nöfnin. Nöfnin, býðu á. Það er að skrifa Nöfnin á liðinu. Þá sé hann skrifa.
Stöfn.
Já, þessi myndataka fyrir alla sem eru þetta. Það eru sko núna að taka upp. Já, æ. Þú að... Ég steinfunglega þú. Myndataka. Hvenær kom eiginlega þín? Taka. Ó, það er sko taka. Já, það er taka upp. Já, nei. Alltaf verið með ykkur eftir. Ég er svo alltaf að horfa á það ekki. Var ég ekki með gult í hárinu? Það var eitthvað spreyið. En þessi, ég hef getið þetta sagt um eftir mig, ekki? Það fyrir að vera spreyið eða svo síðan þetta. Það er ekki gaman. En ef maður er bara fast og illa, maður kynir sig inn og rólir og það, það er ekki gangi það vera. Ok? Já. Ég sér þig. En það sé samt mest í Sigurlaug. Já. Á vita þetta? Nei. Þið vitum nú sko í sjónvarpinu. Já, þetta er sko núna að taka upp. Stelpur, þetta er núna að taka upp. Ég og Varða bara ekki að leika okkur á vellum. Við vissum ekki að það var tekið upp. Hrafnildur! Hvað er til að gera? Hei, við gerum það. Oj, nú veit ég. Ok, ég ætla að vera senast. Veit, núna er hún nökkli. Veit, nú Ragnir. Hei, núna Sigurlaug. Nú Sigurlaug. Ok, nú Sóldögg. Nei, ég ætla ekki. Jú. Ok, nú er ég aftur. Mér finnst betra að horfa þannig, sko. Það er ekki betra. Þið vita að mamma og pappi eru að hjá okkur núna. Mamma mín er ekki hjá mér. Mamma mín er bara heima og segir stelpurnar í bónus. Þú. Já, ég veit ekki. Já, við sáum hundina. Nú já. Maður getur séð hvort það er sín. Nú ég. Maður getur séð hvort það er sín. Ég þarf bara að horfa okkur. Ég er bara að horfa á þetta. Ég er bara að... Hvað stendur mér strákur hérna? Strákafjöldi. Þó.
Tindastóll 2